lasteabi telefon. Kuidas saan sind aidata? Ühel poisil meie koolist on mingi mure. Ta on sünge kuidagi ja omaette. Oled sa temaga rääkinud? Mm-mm, ma ei tunne teda nii. Oled sa mõne täiskasvanu poole pöördunud sel teemal? Ei, ma ei taha, et sellest mingi jama tuleks. Oled tubli, et sa märkad ja hoolid. Räägi täpsemalt. Kas see poiss on juba ammuselt?